rajî bo, pîr û kal bo. Nochmal einen herzlichen Dank an Fırat Bender. Für den nächsten Beitrag versuche ich die Bühne vorzubereiten. Da würde ich noch einen Freund von uns bitten, kurz auf die Bühne zu kommen und auf Zazakî über seine Tätigkeit was zu erzählen. Er ist schon seit über 20 Jahren dabei, seit der Zeitschrift Ware. Und ja, normal o ma ra her tim qesû pers keno, 20 serr ra zêde zonê ma ser o emek dano. Xeylêk emek dano, xeylêkî ewko xo esto ki zonê ma na dîna ra bî vila, namê zonê ma. Eve xo, namê xo Hesenê Dilavî yo, Radyo Zaza. Bê tik ma rê karê xo ser o tenê qesey ke bira. Ma bi xêr bo, sima pêro pîya xêr ame. Ti mi nêro nêmere. Wes war be, tabii, tabii, bîmo kokim ya. 20 serra na kar de gurîme, tabii, perde virazîme, radon Zazayî ra vajîme. Ma sifte Freudenstadt, suka Freudenstadt de sifte kerd. Za radon Zazayî de îşte zonê ma de qesey, kilam dêne gosdayene. Zonê ma de reportaj viraştene. Almanya de, Fransa de, Îsvîçre de, Türkiye de. Hata kotî şîme vajîme, za miletê ma de qesey kerd, hazar vajîme. Qeseykerdena sima kî bena ku mi de esta, nika vengê sima mi de, çê de, arşîv de pêre.